Студиябыҙҙың ҡунағы өлкән быуын кешеләренә яҡшы таныш Роберт Шакир улы Собханғолов. Ул телеоператор Әсҡәт Зәки улы Әлимғолов менән беҙҙең район телевидениеһына нигеҙ һалыусыларҙың береһе. Хәҙер хаҡлы ялда. Роберт ағай буш ваҡыттарында шиғыр яҙа башлаған икән. Әйҙә һүҙҙе уға бирәйек. Яңыраҡ ҡына ҡулыма ҡәләм алдым. Шуға күрә мине оло бер шағир тип уйламағыҙ. Һәм минән әллә ҙур, тәрән мәғәнәле шиғырҙар көтмәгеҙ. Мин нәмә эшләйем? Нимә күрәм, нимә ишетәм, нимәгә үҙемдең фекерем бар, тотам да шул турала яҙам. Бына, мәҫәлән, 2019 йылда ковид тигән әйбер килеп сыҡты, шулай бит. Тәүге сикләүҙәр булды, тыйыуҙар булды, шул турала бына. Килде яҡшы заман тип атаным, һәм яҡшы һүҙе билдәле тырнаҡ эсендә. Битлек кейеп алдым да, китеп барам урамдан. Этеш тә юҡ, төртөш тә юҡ, килде бит яҡшы заман. Эшләргә ярамай тиҙәр, йөрөргә лә ярамай. Телевизорыңды ҡуй ҙа, ултыр өйөңдә давай. Телевизорҙы ҡарай-ҡарай, туйындырҙы бер заман. Арып китһәм, йоҡлап алам, килде бит яҡшы заман. Ләкин яҡшы заманыбыҙ, күреүебеҙсә, бик яман булып сыҡты. Тағы һөйөп ҡарайым тип атаным. Һөйәркә һөйгән булдым, үлеп яратҡан булдым. Икенсегә китеп барҙы, ауыҙым асып ҡалдым. Күп тә үтмәй ҡайтып китте. Кисер мине, ғәфү ит, ти. Йөрәгеңә яра һалдым. Үҙем дауалармын, ти. Ҡаты була алманым, ҡаршы була алманым. Мөхәббәт уты һүнмәгән, тағы һөйөп ҡарайым. Хәҙер йәшлеккә ҡайтайыҡ. Йәш сағымда йәшмен тиеп, бер ҡасан уйламаным. Йәшлек тәме ниндәй икән, тойманым, аңламаным. Йәш ғүмерҙәр оҙон тигәс, көймәнем, бошонманым. Бөгөн эшләрлек эшемде эшләп бөтөрөп ҡуйманым. Йәш сағымда йәшмен тиеп, уйнап көлөп туйҙым мин. Өлкәнәйеп быуын ҡатҡас, уйнап булмаҫ тинең һин. Йәшлек мәңге түгел икән, ыҙғырып ҡартлыҡ килә. Йәшлек артынан йүгерҙем, ул үтеп киткәс кенә. Бына бер үтеп барышлай ҡойма эсендә бер көсөк ынтыла инде сығырға теләй, шул турала. Бейек ҡойманың эсендә урғылана бер көсөк. Сығырға тишек эҙләй ул. Бирегеҙ миңә ирек. Һай шул ирек, наҙлы ирек. Һәр халыҡ шуны теләй. Был көсөк тә кеше кеүек үҙенә ирек даулай. Артабан иҫкә төшә яңыраҡ ҡына Ололар көнөн билдәләп үттек. Ололарға бағышланған бер ике шиғырым бар. Матур сибәр инек тип атаным. Йәш сағыңда матур сибәр инең, буй һындарың тал сыбыҡ, билең нәҙек, бал ҡортондай, нисек үпмәйһең ҡосоп. Ҡояш нуры уйнай йөҙҙәреңдә, һоҡланмаған кеше ҡалманы, һүрәттәге фәрештәһең, йөрәгемде утаң ялманы. Мин үҙем дә төҙөк, матур инем, типһәң тимер өҙөрлөк, көс теләк дәрт барып торҙо, мин дә булдым ҡыҙҙар һөйөрлөк. Көтмәгәндә йылдар үтеп киткән, күпме һыуҙар аҡты йылғанан, ел дауылдар булды, күк күкрәне, күпме бала тыуған, ҙурайған. Күрмәгәнбеҙ, һиҙмәгәнбеҙ икән, йылдар беҙҙе лә бит баҫтырған. Ҡыуып еткән дә йәлләмәйсә ҡартлыҡ мөйөшөнә баҫтырған. Кисә осраштыҡ йылдар аша, танымай ҙа торҙом үҙеңде. Сәс ағарған, маңлай йыйырсыҡта, күрһәң икән үҙең күҙеңде. Һинме? Тип һорап ҡуйҙым һинән. Был һинме? Тинем, тинең миңә лә. Ҡалай ҡартайғанһың, таныр түгел. Ни булды һуң, әйт миңә. Булды инде, барыһы ла булды. Һин күргәнде мин дә күргәнмен. Анау ҡартлыҡ тигән ҡарасҡының минән көлгәненә түҙгәнмен. Ә хәҙер икенсеһе, йәшә бөгөнгөсә кәңәш бирәм. Өлкәнәйҙем инде тигән булып, башты түбән эйеп, көрһөнөп, йәшәмәйек ғүмер аҙағында моңһоу уй-хистәргә бирелеп. Алда әле матур йылдар тора. Көндәр бар уның төндәре. Үтәһе бар әле оҙон-оҙон таҫма булып ятҡан юлдарҙан. Һинең бөтмәҫ өс көнлөк эшеңде кемгә ҡалдырмаҡсы булаһың? Ана шул-шул, эштә эш тип, һаман олпатлана алмайһың. Ҡартаймайыҡ әле, бирешмәйек, аҡыл һөкөрләүҙе юймайыҡ, көнләшһен әйҙә үҫмер ҡырҡын, бала аҡылына ҡалмайыҡ. Йәшлек йылдарында тәтемәгән бәхеткә бит килеп өлгәштек. Күкрәк килеп тын алабыҙ хәҙер, ҙур бурыстарҙы артҡа оҙаттыҡ. Һин тартынма, тыйма үҙеңде. Элеккесә түгел, йәшә бөгөнгөсә. Ғүмер уҙып китә, һиҙмәй ҡалма. Үкенергә лә өлгөрмәҫһең, минеңсә. Ә мин ирек бирҙем үҙемә, матурлыҡты тойҙа һуң ғына. Уҫал һүҙҙәр, яуыз ҡараш бер ни түгел, рәхәтләнеп йәшәй бел генә. Уҙып барған оҙон ғүмеремдең булды яҙы, булды көҙҙәре. Шатлыҡ менән тулған көндәремдең күп тә үтмәй килде төндәре. Булды һөрлөгөүҙәр, йығылыуҙар, алданылған булды саҡтарҙа. Йәш саҡтарҙа һөйәркәләр һөйҙөм, мөхәббәт тик һуңғы йылдарҙа. Һәм һин булдың ялҡынлы мәлдәрҙә, йөрәк серем, татлы хыялым. Хәҙер инде йөрәк сире булып, әллә ҡайҙа китеп юғалдың. Һинең дә бит ғүмер алға атлай, ваҡыт итә артҡа ҡарарға. Гөл сәскәләр тапап үттем тиеп, үкенмәһәң ине ҡартайғас.